Ano ba yung kanina? Ito naman. Hihi. Nakakatulog ka na agad. Wait lang, baby, ha? Open, open. Ayaw mo? Lunok mo, baby. Finish na. Yay! Finish na. Ano, sit na ulit? Love you. Lunokin mo muna yan. Lunokin mo muna yan. Lunok muna. Mamaya na magdandal. Lunok muna. Tara na. I love you. Yan pa, meron pa. Okay, bye-bye na. Bye-bye.